Tu laitakin ah Zomi sungah hong minthang mahmah ahih leh Tuisau khuamite le Zoland, PDF Zoland kikal buaina tawh kisai thu tuamtuam tampi tak social media hong minthang mahmah hi. Hih tawh kisai bang hangin buaina hong piangkhia hiam cih tawmkhat ensuk hi lehang. Hih vai tawh kisai in ah February kha ni 5 ni social media PDA supporter Sian Kip Cin in ah ama i Facebook laimai panin ah hong pholak in ah tua tungtawn in ah hong kitheikhia masa ahi hi. Bang danin ah hong genkhia hiam cih leh Tuisau khuamite le PDF Zolandte kikap dektak ta cih thu kiza hi. A hangin ah Zolandte in ah Tuisau zagom lo cingte kiangah hengcin man tax a laksa pen a mi va man in ah a va pai hang hi ci hi. Tuisau khuamite khasia mahmah uh in ah a kisap leh ka do huan ding uh hi cih zong kisa hi. ZRA le gensiasiate i gamtatnate pen kilamdang khol lo uh cih theih ahi hi. I gam i lei sungah tualgal kideih ngiat lo hi ci-in ah hong pulakkhia hi. Hih tawh kisai in ah zong Zolandte in ah Tuisau gam a mimatte uh pen ZRA le in ah, ZRA le Zosuah Zomi in ah bangci hong genkhia hiam cih leh Zolandte in ah a mimatte pen Tuicin lui panin ah mi nga, Tuithang panin ah khat, Teek lui panin ah khat, Pidawta panin ah mi phazah lian bel kician nai lo hi. Hih a mimatte uh pen gamvai tawh zong buai vet lo hi ci-in ah zong pawlkhat in a gen hi. Tua bang kawmkal Tuisau khuamite khat in a genna ah ka khua uah Zolandte in ah beng zagom lei bawl ding hong phal uh hi in ah siah tax tampipi hong la uh hi. Tu-in zong a siah tax hong la khin uh hi mah leh hong pai uh in ah hong banmat uh hi ci hi. Ama genna ah hih bangin ah hong gamtattat uh leh ko Tuisau khuamite in zong Zolandte na kapta ding hi ung ci-in ah pulakkhia hi ci-in ah ZRA le Zosuah Zomi in ah zong hih bangin ah buaina tawh kisai pulakna nei hi. Hih bang thu tawh buaina hong om tak ciangin ah Tuisau khuamite in ah February kha ni 5 ni, tua ni mah maw, nitak lam nai 3 le lang kim pawl in ah lampi a khakna zong Tedim Times in ah pulakna nei hi. Bangci pulakna nei hiam cih leh February kha ni 5 ni Tuisau gam kuam a om lo tuamtuam ah thautawi kipawlna khat in ah lo kho mite sam uh in ah tua vai hangin Tuisau khuamite lungkim loin khuataw panin ah khualzin mite nai 3 le lang pawl panin ah nitak lam nai 7 kim dong pen lam khak uh hi ci hi. Tuisau khuamite in ah a genna ah ko mipi khualzinte pen ka lo kuante uh hong kikhah ciangin ah ko zong kong khah ding uh hi ci-in ah khualzin mite kiangah gen uh hi. Hih Taingen lampi pen SAC te omna hangin ah kituat ngam lo hi, tua hangin ah Tuisau tawnin ah khual a kizin Kawlpi a kipai ahi hi. Tua dan teng hong om to in ah Zoland makaipi galkap bupa Grillen Gideon in ah Sian Kip Cin i laisuahna tungtawn in ah PDA in ah Tuisau khuamite zagom cin man inn khat teng nih sum a lak laitakin ah Tuisau khuamite in ah PDA do sawm mat sawm in ah lemtuah hi. PDA le Zoland kibang lo hi. PDF Zoland pen khua khat peuh lau dingin ah nasem hi lo hi. A kisam bangin ah nasem hi a, a kul bangin ah nasem hi. Nothau 30, 50 neih ciangciang tawh hong kilau ding hi lo hi. Khuahun zui in ah na a kisep laitak hi in ah a kamtam in ah hong langpang zong om inteh ki-awlmawh lo hi cih i tel ding kisam hi. Sian Kip Cin zong bangmah thei lo in ah pau, na pau pen kidawm mahmah in maw, nang pa pen PDF Zoland in ah cikmah hun in ah zagom tawh kisai siah kidong ngei lo hi ci hi. Tua hi in ah PDA makaipa in ah PDA supporter Sian Kip Cin in ah bang gen beh lai hiam cih leh PDF Zoland in ah Tedim lak nadingin ah pawlpi khat panin ah aana tawh sialtal khat, sialtal khat manta zong a ngetsa ahi hi. Tua lo nget tuamtuam zong nei den uh in ah zagom siah a ngen den uh ahi hi. Lo nei siah piasate a mat ban uh ah nitha tawh nasem thalawh mi tampi tak man uh hi ci hi. Hih tawh, hih thu tawh kisai in ah pen kician sitset hi ci hi. Hih bang teng amau Zoland le PDA supporter pa pen kidawnna om kawikawi in ah Gideon bangin ah pen a comment ah bangci gen hiam cih leh thutel lo in ah na paupau leh PDA dinmun zong lauhuai cih tel in US ah om in ah kiphasak kenla PDA pen a kisam bangin ah na kisem thei cih tel lecin kidawm mahmah in ci-in ah genna nei hi. Sian Kip Cin in ah bangci gen hiam cih leh ken PDA thu themcik zong gen lo ka hi aw. Kidawm zaw mah o. numei sia bangin ah ciakciak ken cih bangin ah amau kidawnna mah comment ah hong sosang mahmah hi. Hih thu le la a kisuaksak teng, a kidawnna teng uh i et kawikawi tak ciangin ah thuleng zau tuamtuam tawh gawmtuah leng pen bangteng kimu thei hiam cih leh a beisa in ah bel PDA te pen Tuisau khuanai khawngah om hi in ah Bengcingte bel siah maw tax a la ding ahih lam bel kimukhia hi. Ahi zongin ah tu lamte bel Tuisau lamah om nawn lo ahih manin ah PDA te in ah la ding maw la nawn lo ding maw cih pen kithei lo maw. A dikdek bel Tuisau khawng Pimpi cih lam khawng pen olno takin ah Zoland te in ah a pai theihna mun zong ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong hih mi matnate zong hong piang hi. Zoland in ah mi uh lak nading khuakim khuapam ah sialngetna zong a nei uh sawt sim pian in ah beng zong a kicingte maw a matngetna zong om kawikawi hi. Ahi zong a tam lua cih bel en gen theih tuak lo maw. Ahi zong a ngetna om cih ciang hi bek in ah hih buaina vai lian bel bengvai hi tuak lo zaw in ah Zoland in ah gal siam sin ding mate amau i Zoland galkap ding in ah Tuisau khuanai ah Zodo kuante a deih hi zaw leh kilawm hi. Bengcin man pia leh pia lo cih tawh zong hi lo in ah Tuisau khuamite bek a man cih zong hi lo hi. Ummawhna bel a Zolo khawhna tu laitak kilimkuan mahmah mate nasem tam ahihna dungzui in ah tua munah pai leng Zoland galkap ding in ah i lak ding mi om ding hi cih tawh a man uh hi zaw leh kilawm hi. Hih bang teng hangin ah Tuisau te in ah thau neih sunsun teng tawh Zoland kap ding cih thuging a omkhia hi tuak zaw maw. Tua hangin ah Gideon in ah thau 30, 40, 50 neih leltak un ah hangin ah hong kilau ding sa na hi uh hiam, khua khat ciangciang lau in ah kiom nai sam lo hi a cih pen hih dan teng hang zong ahi hi. Tua leh bang hangin ah Zoland in ah galkap ding in ah la hiam i cih teh mi uh lak nading mimal pen kicin nai lohna hang hi kha thei zaw ding hi. Hih thu piang tawh kisai mawhsak theih khit zong om lo mawk hi. Tua banah a tomin a theih pak ding SAC galkapte in ah mate tua sakap mah a cihte uh maw, galkap thak dingin a lak uh khangnote pen 10,000 sim a a lak zong i theih tek hi maw. Chin State sungah zong Matupi, Paletwa cih myone tengah zong galkap a kila tek kawikawi hi. Zogam sung mahmah zong pen tu-in ah Zoland te in ah hong lak pen Zokampau sung panin ah thautawi pawl li i neih sungah amau a la tawpna pen khat zo zong hi lai hi. A tawm a tam bel a thu tuam khat hi in ah ZRA in ah la masa, tua khit teh CDF Tonzang in ah la, PDF in ah zong a lak om cih bangin ah a Zoland in ah tu-in ah hong la cih bangin ah a kila to ngekngek hi. Hih teng sung pan bel ZRA le Zoland in ah bel mi tam kai pen kha ding maw. Tua dan hi in ah thautawi kipawlna Zogam sung panin ah tam i neih penpen, tua dan hi in ah thautawi kipawlna Zogam sungah pen tam i neihna, i metna bel om ding cih thadah mipi na leng pen a kilau hipkai pian ta mawk hi. Thautawi khat a nei ziau hi zen leng pen hih bang buaina khawng pen om het lo ding hi. Om mah hi leh zong pen hih bangin ah kiko ngeingaina, kigensiat ngeingaina cihte pen om lo zah dong dingin a tawm mahmah ding hi. Tun pen khat i hoih lohna a kimuh leh a hua lamte in ah gensuk gento in ah kiom hi thapa hi. Zogam sung Zomi sung pen gamvai lian ah a kipumkhat ngei lo ding hi mai hi hang. A tawpna bel thautawite kilem loh pen mipite in ah kithuak lawh bawk ahih manin ah buaihuai mahmah hi. Mailamah thautawite kipumkhat theih kei leh pen gam it, minam it ci-a i suk dian, i to dian a na i sem a mate i hi i kisak mahmah hangin ah mipite lungmuanna khantoh nading a om kei leh pen thautawi makaite pen panmun deih man angsung a ding bek a khual hi lel uh hi. Zogam Zomi a it taktakte in pen kilemna hong lunggulh ding hi. Ko bek cih lungsim hong nei lo ding, bang hiam cih leh mipite khantoh theih nading, mipite lungmuan theih nading pen hong vaihawm hamtang ding uh hi.